Hey guys, I want you all to drop your honest opinion. Now, between Dwayne Jotta and Sabinus, who do you think is funnier? Drop your opinion under the comment section after watching this video. But please hit the subscribe button, smash the like button, and always drop a comment. Let's go. Ah, madam. Eh, Sabinus. Madam, how you dey now? I dey fine. Wetin you wan buy? Give me garri, 1.5 cup. Garri, 1.5 cup. Hey, what? Why you dey shout? Everybody go hear say I dey buy garri 1.5 cup. You know say everybody dey look me like investor for this place. Wetin dey do you now? But no be garri carry you come. You dey buy, abi you no dey buy? Madam, give me, give me, give me, give me. Give me money. Give me, make I dey go. Abeg, collect. Good afternoon. Friends, good afternoon. All right. What the hell? Madam, how far are you? I dey. A fine girl o. What's happening? Hi. Abeg, that matter wey I reason you that time. Abeg, help me. Shebi na you wey I warn, make you no dey come my shop, come dey beg again. Shebi I don warn you, this girl. Abeg, na madam, abeg. For like 4 days now, I never chop. Eh, abeg, help me. Even if I see garri, I go happy. I go happy. Even if na half cup. Ooh, okay. Photo. Shay, Shay. Bros, abeg, help me. Will you? Bros, what? Come for my shop. Can you imagine this girl? I will tell me whether I open this shop because of you. Madam, no vex. Shebi I get change 250. I can use and give me another 1.5 cup of garri. Sabinus, which 250? You forget say you dey owe me 250. I don collect am. I don collect am. Hey, Jesus. Mo gbé wọn handicap. So guys, on my opinion, I think this is one of the funniest Sabinus comedy. But wait until you watch Dwayne Jotta's comedy to decide what you think. Don't forget to drop your opinion under the comment section. Let's go. Confidence is the key to success. Success is the key to confidence. The you is greater than the you you become. Fear cannot bring you down. I bring fear down. Good evening, sir. Yeah, hi. Good evening. Yes. I want to ask for your daughter hand in marriage. What? I want to ask for your daughter hand in marriage. My daughter? Which of my daughters? Who are you? Any of your daughters. What? Who are you? Oga, get out of here. Who's there? Good afternoon, sir. I want to ask for your daughter hand in marriage. You have a daughter? Which daughter? I said I want to ask for your daughter hand in marriage. Which daughter? You say? Which daughter? Oga, get out, abeg. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Oga, get out, abeg. So guys, the comment section is open. What do you think? Between Sabinus and Dwayne Jotta, who do you think is funnier? Drop your honest opinion under the comment section. See you in my next video.